Nyob zoo, hmo no los qhia nej ua ib lub xab npum na. Nej cov uas ntseeg coob leej nej tias kuv pheej ua ntau ntau lub xwb, nej xav ua ib lub los siv xwb es yuav ua li cas? Qhia nej paub hais tias ua ib lub xab npum siv ces nej ua raws nraim li kuv daim clip no na. Ib lub xwb no ces nej tau muab nej tus hauv xwb no hlais. Nej yuav ua lub loj lub me, nej ua lub me ces nej ua ib ya xwb, ua lub loj ces ua ob ya li kuv no na. Lub no ces kuv ua lub loj loj, 90 gram na. Yog nej siv ntxuav muag ces ntxuav muag ib hlis twb tsis tag os. Ua lub no ces ua laib loj loj na, peb muab hlais li no kom tag peb thiaj ua laib zoo nkauj os. Yog nej tsis hlais no ces nej rhaub ntev ntev ua rau nej tus roj xab npum tuag lawm, nej yuav ua laib tsis zoo nkauj. Yog li ntawd kuv qhia peb muab hlais na. Nej yuav tsum tau muab chais li no yom, muab hlais li no kom tau zoo nkauj. Nej saib mas muab hlais no tas mas ib co cas zoo nkaus ntxim ntxim qab tsawv tab sis tsis zoo noj na. Ua xab npum siv, tsis hais tias nej ua siv ntxuav muag ntxuav tes ntxuav taw da dej los nej ua tib yam no xwb os. Muab hlais laib li no ces peb npaj coj pais rhaub na. Peb npaj coj pais rhaub os. Kev rhaub no no ces nej saib zoo zoo kuv ua qhia nej no na. Tsis rau dej rau huv xwb os, rau dej rau lub lauj kaub xwb. Thaum rau dej laib rau lauj kaub ces nej rau laib li no ces muab tais roj xab npum no yom, muab tais no coj los tsawb rau sab saud xwb os. Ces nej tso fais los yog nej tso hluav taws, nej tso hluav taws kom yau yau na, nej txhob tso loj loj, nej tso loj loj ces nws kub dhau lawm yuav ua rau tus roj xab npum tuag ces nws yuav ua laib xab npum tsis zoo nkauj. Ces hmo no kuv ua tsaus ntuj xwb yom, kuv lub teeb tuag ces tsis pom kev zoo os, tab sis li no xwb los tej zaum nej yuav pom tseeb thiab. Thaum no ces npau npau na, npau npau ces peb muab qhib saib seb yaj puas tau tag. Ok, tseem yaj tsis tau tag thiab os, tseem tshuav me me thiab os. Yog nej tso fais loj loj ces nws kub kub ces tsis zoo nkauj na. Nej nco ntsoov hais tias tso fais yau yau xwb os. Tsis tau tag rov qab muab khwb cia. Ok, ib pliag lawm rov qab muab qhib dua seb yaj puas tau tag. Wow, tam sim no yaj tag los. Tam sim no cov roj xab npum yaj tas lawm na. Yog nej leej twg ua ib lub xwb ces tiv tam daim clip no thaum pib kom txog thaum xaus, nej thiaj li yuav txawj ua na, vib thim ua ib lub xab npum xwb os. Kev nej ua ib lub xab npum no ces nej tsis tas rau tshuaj tsw qab, tsis tas rau tshuaj kav ntev los tau, tshuaj tsw qab nej xav rau los tau na, tab sis xub no no ces kuv ua ib lub xwb tsis rau tshuaj kav ntev li vim ua kiag no xwb ces twb yuav coj mus siv lawm ces tsis rau tshuaj kav ntev li na. Thaum nej ua laib tseem kub kub no nco ntsoov tos kom ua hnab phum nws txias zog rau nej ua kub kub ces yuav tsis zoo nkauj na. Hmo no ces kuv yuav muab sim rau daim tais nchuav xab npum rau na, daim no ces daim kuv yuav tshiab tshiab los txog kuv muab coj los ua rau nej saib hmo no na. Ua ces maj mam ua li no xwb os, tsis tas maj seb kub li, nej nco ntsoov theej os, nej nco ntsoov hloov tais na. Yog nej tsis hloov tais no ces lub tais no tseem kub kub ces tsam ib pliag tsis khov ces nej nco ntsoov hloov lub tais na. Nej hloov lub tais li no, muab coj los rau rau ib lub li no na. Thaum laib li no ces peb yuav rau tshuaj ntsuab, hnub no kuv rau yog ob diav tshuaj ntsuab na, rau tshuaj ntsuab ntau kawg li. Pom koj tib mas rau ib diav xwb os, tab sis lub no ua da dej xwb ces rau ob diav kiag na, pab kom hais tias dawb sai sai. Kuv rab diav no loj tshaj kuv tus ntiv tes os, ces kuv ua rau nej saib os. Thaum ua laib no ces peb muab do mus do los yom, muab do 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 li no kom nws sib ntxaus tag na. Do kom nws sib ntxaus tas thiab kom nws txhob kub heev os, peb thiaj li yuav nchuav laib zoo nkauj. Tam sim no ces kuv yuav muab ib lub xim coj los rau na, tus xim no yom. Nej saib Nyab Laj ces lub no yog tus maug na, tab sis tus maug tsis paub tias nws yog xim dab tsi os, tus no yog xim paj txiv lws los yog xim doj as xas na. Xim no ces ua laib zoo nkauj tab sis tsaus tsaus ntuj ces kuv ua tsaus ntuj rau nej xwb ces pom laib dub dub los tsis ua cas na, nej ua raws nraim kuv ua no ces nej ua laib siv los. Xub no ces siv zoo tshaj plaws os, siv tus tha na khas coj los ua na. Ua xab phob tha na khas yeej diam xwb os. Tam sim no kuv kuj yuav rau ib qho hmoov kub rau kom ci ci zoo zoo nkauj thiab. Rau hmoov kub rau kom txhuam tau kauv zoo thiab na. Ces thib no kuv rau ib qho hmoov kub rau rau. Hnab no yog hnab hmoov kub ci na, yog cov hmoov mos mos, cov hmoov mos mos me me na. Ces thaum no muab rau ces peb maj mam do, peb yuav tsum do kom tag. Nej saib kuv cov kua xab npum pib nyeem lawm, nej saib thaum no nyeem nyeem lawm na. Thaum nyeem nyeem li no lawm no ces peb do tau ces peb mam li npaj coj mus nchuav, thaum nyeem nyeem no thiaj li yuav nchuav laib zoo nkauj. Ok, nej saib nyeem nyeem thiab zoo nkauj tshaj plaws li os, ces zoo nkaus muaj ntsis ntxim qab li tiag. Zoo nkauj tiag tiag li na. No yog ua xab npum coj los da dej os, da dej na. da dej pab kom yus ib ce nqaij noo noo, pab kom yus dawb, kom yus tsis txhob dub dub los yog nqaij tsis txhob qhuav qhuav na. Nco ntsoov hais tias tsuag xab pes na, nej tsis tsuag lub tshuaj tua npuas no ces nej lub xab npum yuav tuaj tuab npuas na. Thaum no ces nchuav kiag laib zoo nkauj os. Yog nej tsis tsuag xab pes tua npuas ces nej lub xab npum no yom nws muaj muaj npuas ces yuav tsis zoo nkauj puag ta kuv hais lus yuam kev los lawm. Kuv ua xab npum cas hais rau nej los tseem hais yuam kev thiab os. Thaum laib no ces peb tsuag xab pes rau tas ces peb cia li 30 ha 45 nas this, tab sis ntawm no ces kuv tso 30 nas this xwb na. Kuv tso 30 nas this kom nws khov kuv mam coj daj nej saib os. Ok, 30 nas this los coj los daj rau nej saib ua ke na hais tias ua laib zoo nkauj npaum li cas thiab khov los tsis khov, daj saib ua ke tau. Khov thiab tawm laib zoo nkauj tshaj na, tab sis tsaus ntuj ces nej pom tsis tshua tshiab xwb os. Lub xab npum no ua laib lub xim zoo nkauj na, tsis yog xim dub os, tab sis tsaus ntuj ces nej pom dub xwb os. Yog xim xab npum inter na. Cia daim khim no thaum pib no yom, thaum koj txog rau thaum xaus kuv mam li pom kev na yom, kuv mam li muab thaij rau nej saib tias nws yuav zoo nkauj npaum li cas os. Yog nej xav xab npum da dej ces nej siv txuj no los tau, siv ntxuav muag da dej los tau, tab sis yog nej ntxuav muag no ces nej rau tshuaj ntsuab kom tsawg zog na, tab sis yog tias ua da dej xwb no ces rau ntau yam li kuv rau no tau. Nej saib mas, ib los huam xiab no xwb ces nej ua cov loj loj li no tau yog 10 tawm lub los. Ua cov me ces tau 20 tawm lub lawm os, khoob tshaj plaws li, tuaj heev siv os, tsis poob nyiaj yuav tom tas laj li na. Khoob tshaj plaws li os, vim tias ib los huam xiab no na nyuam qhuav yog xya yim caum phav xwb ces yus coj los ua siv ces ub khoob tiag tiag li os. Yus ua yus tshuaj ntsuab xwb ces siv tau zoo tshaj na, khov khov tawv tawv zoo nkauj os. Ok, ua laib na. Leej twg nyiam xuj no los nej coj mus ua siv tau os. Xuj no ces xuj kuv siv pes pab cam kiag na, ua tsaug ntau. Thov pab nias like nias share pub rau kuv thiab os, ua tsaug ntau na. Nyob zoo na, peb mam li sib ntsib dua rau daim video sab tom ntej os.